На конференциї за новинарох предсидатель општини наглашел же општинска управа сервис гражданох, же є у їх служби и так ше и одноши. У тим року вон и його сотруднїки прияли вецей од 200 гражданох, окреме кед ше робело коло финансийней помоци, социялней защити и проблемами зоз миґрантами. Нащиву защитника гражданох оценєл як окреме важну и хасновиту. Зоран Пашалич наглашел же проблеми гражданох скоро исти як и у цалей Сербиї, а вона нє мала жем. У Шидзе специфичносц миґранти, о чим водзел окремну розгварку зоз представнїками Здруженя гражданох, а заказал им и приєм у Беоґраду.